Central ni YTF Central Secretary Sir Birendra Murasing. Haino bai phai manjak phaijak Central Senior Leader. Nini norok o jaga meeting songchajak kha. Ang puilano media no hambai. Chwng tini high level committee bai law ajijak pasta assembly no twi kaisa chini reporting ba review, thanai Bidhan Sabha election ni je performance eba khe ba chini karjo je samung khaijakmani abono rwksawi no tini chini oro je program, high level committee program khaijak thangwi tongo. Chwng o je high level committee je chini oro je tini Bisramganj Multipara class o je ringjak o jaga o chini sangothonik bisi, sangothonik bepar twibo kok tisajaknai je bibhinno alochona somalochona wngnai, aboni bisingtwi kheno o report bubagra thani rohorjaknai. Oro chini pasta je assembly ringjakha, puila ek number tongo Kakrabon assembly, dui number Donpur assembly, Komlasagar assembly, Boxnagar assembly tei Bishalgarh assembly, o pasta assembly ni reporting tini naharjaknai. Ar chini oro phai manjak phaikha chini high level committee ni chairman eba khe chini Tipra Motha ni president borom gwnang sir Bijoy Kumar Rangkhol, tei oro phai manjak phaikha chini TTAADC ni honorable chairman borom gwnang sir Jagadish Debbarma, tei chini former minister Mebar Kumar Jamatia, chini je high level committee ni convener borom gwnang sir Rajeshwar Debbarma, tei oro phai manjak phainai chini Buri Shankar Reang, bobo tini oro chini oro phai sokphaijak. Obo hai kheno chini je reporting tini naithothok khe tongna bagwi chwng oro kuthum laikha. Karon obono chini je thanai ADC, thanai Bidhan Sabha election ni je performance, orono tamni bagwi chini gatti bujaga, gatti bujaga, mane je chini samung tangmani gatti wngkha, ba bujaga samung tangmani speed khe khaijakha, oro report ni bisingtwino clear wngnai. Obono chini tini oroni je main issue ba agenda.